Ansuf yes-wen, wansuf yes-kent ɣer tedwilt Tamurt deg isallen, tadwilt n reportajat ɣef tudert neɣ tamɛict di tmurt n Leqbayel. Tadwilt-agi-ni newwi-tt-id beddemma imi qwan leqdicat ussan-agi-ni iɛeddan dagini di temdint n Tizi Uzzu, di lwilaya n Tizi Uzzu, di tmurt n Leqbayel, di tmurt n Lezzayer. I ɣef waya ad nebdut s yiwen usefru anda s-yenna: "Yemmut yerna yesɛa, yebna lbaṭima, yessuli-t-id ɣer ubrid, iẓerreb-it-id s tḥuna, neɣ icebbeḥ-it-id s tḥuna, yessekra merra s tedrimt-is yeččren lǧib. Meɛna ar ass ur neẓra amek i d as-teḍra, neḍren-t rrif ucekrid." I yenna-yas diɣen i wayeḍ asefru nniḍen, imi ad tt-id-nebdu s tmedyazt, wagi bɣiɣ ad t-id-awiɣ ɣef yiwen, mlaleɣ-t-id i ṣṣebḥit, ɣer lefjer, nqeṣṣer kra n wawal nekk yid-s ɣef ddnub di ddunit. Yenna awal, asefru-yakini yeqqar-as: "Ay ul ttɣima weḥd-k, ɣer Rebbi tesɛiḍ amkan, err iman-ik tettmelkeḍ, ur k-yerzi win iɛekkan. Ṭleb Rebbi ad k-isellek, ayen yebɣu ara yilin kan." Ihi, nebda-tt-id ihi s isefra, ad nkemmel tikkelt-akini s wayen d-iḍran ussan-akini i leqrib akk, i 8 meɣres, ass agraɣlan n tmeṭṭut, anda i tikkelt nniḍen tulawin rzant-d s waṭas ar uxxam n yidles Mulud At Mɛemmer n temdint n Tizi Uzzu, u myeḥḥazent bac ad kecment ar ṣṣala tameqqrant, akka d-tettwalim i ttṣawar-akini, ɛla xaṭer mkul seggas i tettili-d yiwet tmeɣra n tulawin, ala i tulawin di ṣṣala-yakini, ttemlilent-d, tikkelt-agi wwin-asent-id tanemhalt n yidles, wwin-asent-id ar ṣṣala-yakini, anaẓur Murad Gerbas akked Siham Stiti, d amkan i d-ḥeḍrent tameɣra-yakini. Ihi, ilmend n waya, ad sent-nini lɛid tamerbuḥt i tulawin, anda ma llant, ama ɣur-neɣ, ama anda nniḍen, i tamiwin yemxalafen n ddunit. Nettkemmil di tedwilt-akini, tikkelt-agi ad ken-awiɣ ɣer yiwet n lḥara n temdint n Tizi Uzzu, neɣ une cité, neɣ un quartier, iwumi qqaren Cité Million, anda d-nemlal Mass Bumad Jilali, i d-iɣeḍlen lemḥibba gar-as d yetbiren. Di mkul ass, yettawi-yasen-id lmakla i yetbiren, setten deg ufus-is, ḥemmlen-t, iḥemmel-iten. Nesteqsa-t-id, ad nwalit timlilit-agi i d-yellan gar-aneɣ yid-s. Tagi i d-tettwalim, neɣ ssid-agi i d-tettwalim, qqaren-as Bumad Ǧilali, yettidir di yiwen n lkarti iwumi qqaren Cité Million di temdint n Tizi Uzzu. Akka tettwalim, ḥemmlen-t yetbiren, iḥemmel itbiren, yettawi-yasen-id mkul ass lmakla ad ččen deg ufus-is. Nemlal-it-id deg umkan, nesteqsa-t-id, ad s-id-nsel amek i ixeddem, acuɣer i ixeddem akkagi. A xuya, ḥemmlen-k yetbiren akini, acuɣef? Xẓer tura. Ad rewlen, ugaden-iyi nekkini. Bien sûr. Oui. Kečč tettruḥun-d akka setten deg ufus-ik, ah? Ah, toujours. Tesnumeḍ-asen? Bien sûr. Amek tettawiḍ-asen-id rrasyun mkul ass, neɣ amek? Ah, tous les jours, hada, tous les jours. Ad sen-id-tawiḍ akkenni annect-in? 3 kilos, 4 kilos. Ah oui, ah? Ah, tous les jours. La, xuya, ayen tḥemmleḍ itbiren, neɣ amek? Bien sûr. Wagi, wagi d ṣṣeḥ, wagi. Lɛali. D lɛali, d ayen, wagi wala lɛebd, wagi. Ah, fih ttwab wala, yella ttwab deg-s, neɣ xaṭi? Ah, wissen. Yella, yella, ncallah. Eh, bien sûr, tṛebbaḍ ifrax, tettuqameḍ-asen. Tefkiḍ-asen ad ččen, xẓer tura. Wid nekk ur yugaden ara. Awi-d ṭrank, ad sen-fkeɣ ciṭṭaḥ, ma ad iyi-d-ruḥen ɣur-i. Hay. Ma ad ɣelṭen deg ufus. Aha, ṭra. Teẓra, twalaḍ amek i yiziti wina? Iruḥ-d ad d-ires kullec. Iruḥ-d ad ires, yugi. Axẓer keččini, twalaḍ? Twalaḍ, nekki ulac. Ayya, ɣa. Ilaq ad sbeɛdeɣ. Ha. Aha, ṭra. Wallah, yugad. Yugi. Amek i k-qqaren di leɛnaya-k? Amek i k-qqaren, isem-ik? Ǧilali, daki tzedɣeḍ, la cité-agi. Cité Million i s-qqaren. Ah, bah, très bien. Ah, bah, d lɛali, akka, ɛin Rebbi, Allah, d ayen yettefraḥen. La, xuya, win ad d-rsen ɣur-i, ha? Aya, ah. Aya, qad xedmeɣ am kečč akka. Voilà, tura. Oui. Tura. Mi ruḥen-d ar iqejjiren-iw. Ah, bien sûr, dinna, voilà. La retraite waqila, yak? Ah, bah, xuya, ad k-iɛin Rebbi. Voilà. Ancien soldat. D acu i txedmeḍ? L'ANP. L'ANP? Aɛsekri nekkini d aqdim. D aɛsekri, wa. D Bumedyen. Ah oui, lɛahd n Bumedyen. Ah, bien sûr. A xuya, ad k-iɛin Rebbi, a Si Ǧilali. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, merci. Ṣaḥa, ɛla xir. Tura ad ken-awiɣ ɣer temlilit tagraɣlant i d-illan di tesdawit n Mulud At Mɛemmer, tamdint n Tizi Uzzu, anda i d-tella temlilit-agi-ni ɣef ccna n Lewnis Ayt Mengellat, 50 n lesnin i icennu, d ccna-ines tesɛa lmeɛna, ladɣa tamedyazt-ines. Yella-d usqerdec ɣef waya, ɣef teɣzi n tlata wussan, nḥeḍr-d imi tebda temlilit-agi-ni, newwi-d ttṣawer anda d-nwala iḥeḍr-d Lewnis Ayt Mengellat akked kra n yimdukal-is, ladɣa Kamal Ḥemmadi, Ben Muḥemmed, d kra n wudmawen n tsertit diɣenni, am lmir n Tizi Uzzu, d sénateur Ḥusin Harun, tanemhalt n yidles, amyaru Ɛebderreḥman Yefṣeḥ, nwala-d akkit, newwi-d ttṣawra-agi-ni i d-yellan d tignatin i d-yellan deg uxxam di tesdawit n Mulud At Mɛemmer n temdint n Tizi Uzzu. Neqqim kan i temlilit-agi-ni, anda imḍebber amezwaru n tesdawit Mulud At Mɛemmer iberreḥ-d ɣef yiwen usenfar anda i d-yenna mkul aseggas tasdawit n Mulud At Mɛemmer ad tettak yiwen wazal neɣ un titre i umi qqaren docteur honoris causa, ad tettak mkul aseggas i kra n wudmawen ama i leqdicat yemxalafen i d-yettilin di tmurt-nneɣ, udmawen i d-yufraren, ad sen-ttaken arraz-agi-ni mkul aseggas. Tikkelt-agi yenna-d ad bdun yes s Lewnis Ayt Mengellat, umbeɛd ad d-yili Mulud, ad d-yili anaẓur Meɛtub Lwennas, i yewwḍen leɛfu Rebbi, à titre posthume ara s-d-fken warraz-agi. Ad nsel i Mass Ḥmed Tassa d acu i d-yenna ɣef waya. D'honorer chaque année deux symboles de la Kabylie en particulier et de l'Algérie en général, en leur décernant le doctorat honoris causa. Donc, pour cette année, nous ferons la proposition de deux grands intellectuels, conscients et responsables, qui ont servi comme guides pour la jeunesse et pour toute la société algérienne. Je proposerai pour cette année Lounis Aït Menguellet. Et à titre posthume, Lounès Matoub. Nettkemmil i tedwilt-nneɣ, meɛna tikkelt-akini, xas akkenni aṭas n leqdicat yessefraḥen i d-ittilin, meɛna ttilint-d diɣenni kra n ttṣawer ur yessefraḥen ara, am tikini i d-tettwalim deg tlemmast n temdint n Tizi Wezzu, wakini d tibḥirt n Baylek neɣ jardin public 17 tuber 1961, d amkan i yettwaseggmen deg useggas n 2011, u fetḥen s wudem unṣib deg useggas-nni tlata iɣlifen i d-yerzan ar umkan, lameɛna lḥala-ines terwi bezzaf, ladɣa isem-is s yiman-is, akka tettwalim, yexṣer deg umkan. Ad d-nernu kan diɣen ad d-nini belli tibḥirt tameqqrant tlemmast n temdint dakini di Tizi Wezzu, ula d nettat atan tettwaɣlaq deg Remḍan-nni iɛeddan ar ass-akini, teɣleq tewwurt-is i d-itteffɣen ar ubrid anda rezzun yimdanen bac ad reyḥen, kullec yeɣleq, yeɛni yeɛjeb amer d lebɣi ur d-ittili ara ayakini di temdint akka am Tizi Wezzu. Timdinin merra sɛant tibḥirin am tikini, tibḥirin n Baylek neɣ les jardins publics, ula d Tizi Wezzu ur ilaq ara amkan am wakini ad yeqqim, ad qqimen akkagi. Tura ad ken-awiɣ ɣer yiwet n temlilit d yiwet n tmedyazt, d yiwet n teqcict neɣ yiwet n tlemẓit i d-nemlal deg uxxam n yidles Mulud At Mɛemmer, i ɣ-d-ihedṛen ɣef tmedyazt-ines, u tecna-yaɣ-id yiwet kra n taɣect, kra di taɣect n Karima ɣef yemma-s, yemma-s tewweḍ leɛfu Rebbi, tḥemmel taɣect-akini, d yiwet n taɣect diɣen i d lɛali, neɣ yiwet n tezlit. Ad s-id-nsel i d acu i d-tenna imi tt-id-nesteqsa. I lweqt i tebdiḍ tamedyazt? Ça fait acḥal ayagi, c'est l'an 2011 i d-rziɣ ɣer dagi, wwiɣ-d yid-i asefru n tyemmat. Temmut-iyi yemma, ad tt-yerḥem Rebbi, mbeɛd dɣa kecmeɣ akken i daxel. Tzemreḍ ad ɣ-t-id-tawiḍ? Ma tecfiḍ fell-as? Cfiɣ fell-as winna mliḥ, mliḥ. Awi-yaɣ-t-id, awi-yaɣ-t-id. Qqareɣ-as a yemma, a yemma, a tin yerwan lḥif d lemṛar. Ctaqeɣ udem-im ad t-waliɣ, rniɣ ula d ṣṣut-im. Kemmini truḥeḍ, nekk teǧǧiḍ-iyi-d di ṭṭlam, ur ṛwiɣ udem-im. Ḥemmleɣ, ḥemmleɣ ma ad d-yaweḍ yiḍ, i wakken i yi-d-yerr lḥiḍ, u ad d-mmektiɣ s wayen i iɛeddan. S tmeslayt-im a yemma i yi-d-ikker lḥir, sḥassfeɣ, sḥassfeɣ i kra iɛeddan. Mi d-iwweḍ wass taṣebḥit, allen-iw neǧṛent d tiregwa, iruḥ akk d tiliwa. Ɣef tin izerɛen tmegrit, tsers-it di rrif, truḥ teǧǧa-t-id i lebda. A yemma, wissen nekk azekka, mi yi-d-teggri s lefhama, mačči s trewla. Iḍaq lxaṭer-iw, iḍaq, lɛeql-iw yebɣa ad yeṭṭerḍeq, tasa-w ɣer daxel teḥreq, ḥedd ur t-id-ufiɣ ɣer tama-w, ad tt-id-yessenṭeq. Tasa-w ɣer daxel teḥreq, ḥedd ur t-id-ufiɣ ɣer tama-w, ad tt-id-yessenṭeq. Tella la chanson-nni n Karima anda i s-teqqar: A yemma lukan ufiɣ deg Rebbi ma d ameɣli, ahat ad kem-ɣiḍeɣ ass-a, ahat ad kem-ɣiḍeɣ ass-a. Sdaxel n wul-iw rɣiɣ, ula d ddwa ur t-ufiɣ, anaɣ a yemma n tasa, anaɣ a yemma n tasa. A yemma lukan ufiɣ deg Rebbi ma d ameɣli, ahat ad kem-ɣiḍeɣ ass-a, ahat ad kem-ɣiḍeɣ ass-a. Sdaxel n wul-iw rɣiɣ, ula d ddwa ur t-ufiɣ, anaɣ a yemma n tasa, anaɣ a yemma n tasa. A yemma wi kem-yufan, ar d am-yeḥku lbaḍna, deg Rebbi ma n llufan, yelli-m teḥwaǧ leḥnana. A yemma wi kem-yufan, ar d am-yeḥku lbaḍna, deg Rebbi ma n llufan, yelli-m teḥwaǧ leḥnana, nɣan-iyi lxiq d wurfan, deg wul ur sɛiɣ ṭṭmana. Nɣan-iyi lxiq d wurfan, deg wul ur sɛiɣ ṭṭmana. Anaɣ a yemma n tasa. Donc, neɣ tessufɣeḍ-d akka neɣ walu, rien. Mi ruḥeɣ. Acu i tesɛiḍ? Lars, xedmeɣ ɣef les handicapés, xedmeɣ ɣef la société complet, xedmeɣ lqayed agumi ur nesɛi aḥkim, xedmeɣ inza umdan serdin leḥya di ddin, xedmeɣ ɣef drapeau complet s la couleur-ines, ya lwerd acebḥan, ya lwerd azeggaɣ, ay imɣi azegzaw, a win yefkan tudert i umdan. U xedmeɣ-t ula di tfekka tulwa. Ur bɣiɣ ara ad kecmeɣ di temzizzelt, axaṭer nekkini ɣur-i asefru, mi ara d-yeffeɣ ɣer ɣur-i, qqaren-ak ilaq ad tekkseḍ aya, ad terreḍ aya, nekk ur zmireɣ ara ad kkseɣ. Cmi-d ɣur-i, nekk ɣur-i asefru, ma t-id-yarew lmux-iw, am llufan ma d-yeffeɣ i tɛebbuḍt n yemma-s, ur tezmireḍ ad s-tekkseḍ la taqejjirt, la taftust. Ilaq ad yeqqim akkenni. En plus, timzizzlin nekkini ur zmireɣ ara. Cmi-d Rebbi ɣur-i, xaṭer d imeṭṭawen-inu, ur zmireɣ ara ad leɛbeɣ yes-sen, bac ad rebḥeɣ neɣ ad qqimeɣ ad xesreɣ. I winna, tamedyazt txedmeḍ-tt zzyada, txeddmeḍ neɣ tesɛiḍ un métier? Bien sûr, lmétier-inu nekkini, ur ɣriɣ ara. Bien sûr, sɛiɣ les idées-inu, si zik-iw ḥemmleɣ kagini, ḥemmleɣ, sɛiɣ yiwen gma ameqqran, ḥemmleɣ-t aṭas, aṭas, ur zmireɣ ara ad t-kerheɣ, akken daɣen ur zmireɣ ara ad t-qerbeɣ, ar tura. Xaṭer ad t-yeǧǧ Rebbi warraw-is, wid i t-iḥemmlen kul ass. Iḥemmel le dessin, ula d nekk ikcem-iyi lḥaǧa-nni deg uqerruy-iw. Ḥemmleɣ les modèles-agi akk, la robe kabyle, les traditionnels. Bien sûr, kecmeɣ, après uɣaleɣ, cfiɣ ufiɣ-d yemma tettxiḍ deg imi lliɣ tuṭḥeɣ, déjà nekkini leɛbeɣ s ubiḍan n tmacint, mbeɛd ufiɣ-d tamacint-nni tleḥḥu deg uqerruy-iw, ar tura ur zmireɣ ara, xas akken ur sɛiɣ ara yemma, tamacint-nni d yemma, ar tura ur zmireɣ ara ad ferṭeɣ deg-s. Safi xeddmeɣ akked l'artisanat. Xeddmeɣ, après kecmeɣ daɣen di la culture, sɛiɣ l'expérience de cuisinier, safi xeddmeɣ, la xeddmeɣ. Xas akken ur ɣriɣ ara, mais tsellkeḍ iman-ik. Sellkeɣ iman-iw, akkagi lefransi yiwen i tt-yeḥcu ara, mi kerheɣ, déjà kerheɣ taṛumit. Qqareɣ-as toujours, zmireɣ ad hedreɣ s la façon-nni, déjà lefransi-agi, déjà ayen i xedmen deg-neɣ yal. U la recherche akk i xedmeɣ, yal kul-ikit, kerheɣ ma d-bedreɣ taṛumit, ttḥussuɣ iman-iw am win yettcelliḥen s lmus akkagi. Tura ad ken-rreɣ ɣer kra n tegnatin i d-newwi zdat usalay n temdint n Tizi Uzzu, anda neɣ axxam aqdim n tɣiwant n Tizi Uzzu, anda iɣallen n usellek xedmen-d yiwet n temzikkent u hedren-d ɣef leqdicat-nsen deg umkan, akken neẓra iɣallen n usellek neɣ la protection civile neɣ les pompiers, qeddcen s waṭas u qeddcen imahat kter n ssrabes akk nniḍen n ddewla, ttbeddaden, ttneɛtaben, llan wid yettwaḍurren imi ara ffɣen ad xedmen leqdic-nsen. Ihi, awi-d akka d-twalim ttṣawra-kini i d-yellan ɣef leqdic-nsen deg uxxam zdat usalay n temdint n Tizi Uzzu. Akken teẓram tura, axxam aqdim n tɣiwant yeqqel d asalay neɣ d musée de la ville n temdint n Tizi Uzzu. Ihi akka, newweḍ-d ar taggara n tedwilt-akini i d-newwi bedemma, acḥal ayagi ur tt-id-nxeddem ara tedwilt-akini, Tamurt deg isallen, i nettawi-d isallen sya u sya, mebla ccek tettwalim-d les vidéos-yakini, tettwalim-d leqdicat-akini di Kabylie News Télévision. Uqbel kan ad ken-ǧǧeɣ, ad wen-id-iniɣ snat leḥwayeǧ. Tamezwarut, neḍmeɛ deg-wen ad trezzum ɣer le site toutizi.com, le site yettabaɛen la chaîne-akini n Kabylie News Télévision, anda ad twalim, ad tettabaɛem lexbarat, aṭas n lexbarat i d-nettawi, u diɣen win yebɣan ad yexdem l'annonce neɣ ad yuqem, ad yettaṣel yid-neɣ, ad s-nexdem l'annonce-ines baṭel neɣ mebla tadrimt, mebla tadrimt, gratuit, ad yettaṣel kan yid-neɣ, ad nẓer aniwa, bac akken ur d-yettili ara fell-as wawal, ad s-id-nexdem l'annonce-ines deg wayen s-iɛeǧben, ad s-id-nexdem l'annonce-ines i toutizi.com. Ihi, uqbel ad ken-ǧǧeɣ tura, ad ken-ǧǧeɣ s tegnit-akini, yiwen ilemẓi, yiwen ilemẓi yesseḍsayen, neɣ d anaẓur yesseḍsayen, wakini d Ɛmer Ayt Qasi, ɛla ḥsab akken i d-nnan isem-is, i d-nṣewwer ilmend n wass ihi fkan arraz n tmaziɣt, la dictée n tmaziɣt, deg uxxam n yidles Mulud At Mɛemmer, anda i t-id-nṣewwer, yesɛa yiwet sserriya, amek i ihedder d aqcic d amecṭuḥ, u ihedder diɣenni d amɣar, imi ara s-id-teslem, yesseḍsay, yesseḍs-d wid d-yerzan ɣer umkan, neḥḍer-it-id ula d nekkni, newwi-awen-id tignatin-akini, i s ara ken-ǧǧeɣ, ad wen-iniɣ qqimet di lehna, ad ken-id-mlileɣ tadwilt nniḍen, ur neẓri lweqt ara d-tili, s gar-asen, ad wen-iniɣ qqimet di lehna, ar tufat. Nekkini d Berruqa, iliɣ ass-agi yid-wen. Meɛna nekk ass-agi ferḥeɣ, ḥezneɣ ɣef yiwen ubrid. Axaṭer imeddukal-iw akk sɛan ismawen lɛali, sɛan akk ismawen n tmaziɣt, wa isem-is Sifaks, wa isem-is Takfarinas, wa isem-is Yugurṭa. Nekkini isem-nni Saɛdi. Ma s-nniɣ deg uxxam, acuɣer i yi-tsemmiḍ Saɛdi, ay d-tenniḍ. Amek yuɣ akka? Lḥasun s lferḥ d ameqqran i d-usiɣ ar dagi. Lḥasun nekkini mačči d yiwet i xedmeɣ, mačči d snat. Kkes-d acu xdimeɣ, d'ailleurs, même Ɛezrayen yeɛreq kan ay rusku ɣer tmes neɣ ɣer lǧennet. Nekk asmi lliɣ d amecṭuḥ zik-nni d abugus. Ah, zik-nni bugseɣ akk. D'ailleurs, tella yiwet di taddart-agi qqaren-as Cabḥa. Cabḥa-agi cfiɣ zik-nni di tejmaɛt. Ad d-tawi akka taqeḍɛit n lma akka yid-s. Mbeɛd nekk ad qqimeɣ akka di tejmaɛt-agi tettaḍsa. Ur ẓriɣ ama nekkini mi tettaḍsa neɣ fell-i tettaḍsa. Lmuhim tettaḍsa. Mbeɛd sakin ad ɛeddiɣ akka-gini, ad ddmeɣ akka tayeqqact ad tt-wteɣ akka ttḥazaɣ dagi ad d-ɣlin idammen. Yettmal win i d apipi n zik-nni, zik-nni ulac les portables-agi. D'ailleurs, ččureɣ akk anyir-is, fettkeɣ akk anyir-is. Anyir-is akk ččureɣ les appels masqués. Mbeɛd aya ma d yiwen wass yusa-d yiwen d amigri, aserway pas d'alifu, akk merra, zeɛma akk zik-nni amek. Werɛad yenṭeq, tenna-yas qebya. Akka i qqarent temɣarin zik-nni tella nniya, yella ubeḥri i yellan.